Ukraina Silâlı quvetleriniñ Baş ştabında 101-nci qaravullar brigadasınıñ 340 acemiy askeri Vefa antını qabul etti. Tedbir Ekinci cian cenki vaqtına ait Ukraina tarihınıñ milliy müzeyinde keçirildi. Öz çıqışında prezident Petro Poroşenko aytqanı kibi, bu brigadanıñ arbiylerinde büyük arbiy tecribe bar, cenkâverlerni tuta, İşğal etilgen territoriyalarda istihbaratnı keçire, kolonna ve yüklerni ozğara ediler. 2015 senesi qışta ise Debaltsevo platsdarmında tecavuzcı ile küreşe edi. Brigadanıñ elliden ziyade askeri devlet mukâfatlarını alğan. Tedbir vaqtında sükünet daqqası ile Ekinci cian cenkinde vefat etkenlerniñ hatırası añıldı. Людська пам'ять про колосальні людські жертви Другої світової. İnsanlarnıñ Ekinci cian cenki vaqtında olğan nice qurban, biñlerce yaqılğan ev ve köy aqqında hatırası dünyanı kene de bu kibi felâketniñ tekrarlanuvından saqındıra. Teessüf ki, dünyanı üçünci cenkniñ basağında ketirmege azır olğan manyaklar alâ daa bar. Ve olar mında, yaqında. Uyanıqlıq ve mesüliyetniñ olması lâzim.